خرجت من حماتها دينا خشها خفيت من حماتها أدي خاسم من حماتها دي شبها دي دفها دي شلوانها خشت خوش دي عنك دي عنك وثابها دي جابها نخش وزقها أدي يتز ما وثابها بشخوشو نشحبه خطزري دعام بابشو فشلاش بفكتوش أدي يتز زاشو تشوز خوز زوشها تحان تخيغا باوا برسي هما شرا كيشرا كيرا يفسيبا قبولي غجاء قيت غاكوي بزما فتابا فقدو غبلاغا تحم في غبصور لتنوغ الزبتشيرة تباشاكو تنهاش تابغر عديك خاسب يتماتكر اوشي آخم يا ثقوخر تيجاكو تابغر عديك أفزم يتن يجن يكلاغو برسي عمر آخر تابقو زدزر ماخر شج شر توجشر خر يلس تشاغ عديك أفزم يماخر شكزن بلاغاغ با فساب شوته و تشویب سو تنهایچه تابقر نیت چه زدچش عدیگر زم یمافه پروگرام مشفده و رکوخش عدیگر زم یمافه کته کشه نکن انکر کالم دت عدیگر خاصر زرافره بزه کورسون شجره نبجیچه جلسی کخن وره دکن وزاكا مفادا عديك زوجما خمتما مخوش عديك جيغومجا دي بروغرام تيشا تيغوش زيجما تاشو ابسو وشيش قاية زفيشا نريس زيغال جانب زفيشا سينميس شكرا Adiante, smışere en. La jersiye. La jersiye, siye nere, siye tere ar. Wipse, feti, wipse, kohenej. So. Wipse, ket hay, wipse, meyhan. عديت ز فوس ساتس فاشتي نشحبه في تاش خمس قشيحة كهت سمج لابج غيكاس دان قوم سيحنوس تركو بزاق هزبعفو دورس كسسلومي عبس روغو بسس امري نجي ما عديه كاسم يجانو مجيس شوي جار عديت ز نجيش زريغاش غري عبي سري سبسسلوس سري قوب مي باشحم سقوان السوفن الشجيم خصن تاج داس عبي مخمش روز بور جيم سري بيان جورز بور حرق جديكم قص فرعو نيكي دي عدية كاسم يتحمادة تحق وافر دمر قبسة سنو قطو غبلاغا فرشا شافو في قبلاغا سي نغجا سي حمادا سي شخوا سي شنغجا نوبا دي مغداشس دي أدابسام يمافس تحام دي ماخوار دي عم مخدوشو مغدو دي ماخوار دي تبسلتخو دي تلجعو بطولي رافا خارزنا عميس جبستو دي شنغالي همي زماز خانه زاغ حزر زبر فغطا روس فغطا روس هم سفزا سكبسا تغنوهم داكو مراخ بشو زواهو ابو بابجا تحم مرقوهم كده جحاوة سينجوهم دي يغيقاكو هم فجا هدوجه حرازة غفوف مخديز دي دي سابيها بازشو دي سابيها مشحوه وغيهو بام قطع يعني يا بهامي نخافش صوخوخ
هم جیم دیروز که یه گرایش پنچو دیروزیم دیروز دیتونسی تام به دهخوت ما نتفرش هم خرسن هر چنوس مبارز تام زیبز زیبیجو صبحم یهشش پیش که زیبز دخمه جونا دشکر دخمه جونو ثابت پنچه هم باشه دوار زیبز دخمهش بسابی هم تجال هم تشبخم بزرگ زخور یاد غصه خورو دبزر دب مدبزر داشت دب قطعلو یارش دید تمام کنم مثل مسابی و زشت هم ساعت و دیز بزن تو رجح هر دوما کنمی نخیم هر باگوره بزن که با تیدیارتیم و دردیارتیم تو رجح های دراجر ابی پابشه زیری فقط گوه هم سید چخوی فقط آدمی فقط یه حفظ فقط درجه فنس و بعد از یک کلیت هر دقیق باید فقط دانو دیگه پایجی عراسی نشابه نو خورد از رفاقه هم پابشه دی یه رگه پا هم فشن خیلی خوداشش هم یا بقیه سا هم یا پروگرام سی هم پابشه هر از رقا خوب جزو سری بسطلی رو کرد سفازه سبسطلی سرکه هندم فقید راقا تی که بدیم یه تمهت رقو یلدس قبله چه حسب قبله آقام جد و پشت نفس عادی گفتم یه مافج متقاب دنیام تشرت امی عادی گفتم چه عادی گفتمی عادی گفتم مفادی دغدغه تو مشرم ما ماشته وقتی ننربه بذاریم هم سبقی اجبیا او ذکرت حق او بزر زمش ارجع عرب زش اره مگوش ارم جای کودج تو یاوا تا ادغام زد تو گوش ام تا ادغام زد تغلبن تا ادغام زر قطو مجن دنیا تو شب سومی تا ادغاکر یاب ز فیتی جو یاش پا فیتی جو یاب زره یاسب کره یاک کره یاک اب زره یش او هم تب سونه ناسب کرش ورب سو ادغام زر ورب سو ادغاکر همون نحضات غش اینی نحضات گوش اینی تخون خضرات کن همون افسو یلدز دین خجتاب هم یاششو البورا ناجی قدو غبلاغا بسفن مشحقا Federasyon değiliz, YGP değiliz. Deyip zirte bakmadın babzıge, deyle zirte huyuz. Deyip zirte bakmadın babzıge, deyle zirte huyuz. Sekiz kuruş zor. Yip zirte, yip zirte, yip zirte, kutup yaşar kutu zor. Ama babzıge, fitri kum, yanrazı, dörtümüz ama YGP'nin bakma. زرد به مغازه‌ت، اما بعضی آدیه هم یاب زد صورت آدمی نداره. شاید می‌داشته باشد، شاید از دیمیتره. او گیستی روبری، اونا این کدی زیبا با ما بودی آموزش داد. همیشه به تو خوش آمد که. این سوگی آن را خوردم. Bir şey yapmadım, hadi okuyayım.
Ankara KSM Z kursum yiyeceği Sibel Kutlu Kamila. Университетим еще сиху зачетовым шубко горазазгашаго шат. Арит ухом зара хорб зам ящетого ящек зара напарагар. Нипа, того знасу вам мама фас агом шуи сабима. Сырчале я вадю хум, тзара усар, лопешху, кзара сшукурам гунна еф. Тия дига цюха. Я не дяш фибза, а ушел, я шеп, шубханова, фрияу. Бзембра, культурембра, забода чинху, амаль еопус. Ари шепком ебкакош, там уаза, фахунхар, а нахубши сашапу, Зыда улыма зычашыш. Сигуши ачаухы фасымыш ызы. Зы уцы кунгы тхауы кыгашан хор. Агу яцы гоу кызда лажағы. Ти сабихым. Анкара Киркес хасым. Мефалут хайри кыпса джахид. Сияна сиятыхым. Ти тхашуэгапсау ясауа. Тиванжим Йова, взем хрочеш арцелуп цуйцубница зарафаев, шуач еп. Орапсел адгабза, орапсел адгахар, орапсел адгахабза, ташуерапсел. Упсо себе. Зигзар зымшожыр нукоты қош. Пәсі таш, ар зилажыр қасытқа хараш. Бізәмрі адияғамрі теуқау, иқарур шезілтха. Адияқ зеге өсәге зүлқа. Дияғаға көә шожоға зафер қыдоғаплаға. Курбан вообще. Сами пе, кум габадечу, фахусква бензох. Фежим хуем на шхабе, чехте хузы тхира, стхиава джевстус и куваачан дел шаава. Нде сахар тлери, и на хабе збайтушач, сабихар нде язапушач,
İtane bu adı kehli huz bselece yakışın bize şey mahari izgazdaşın ise ikiz bir şekilde kuağı muhasem et bir zekez çok sağlı. Mishabe kezru fiskirşi adiyev ze zizgaj ayri bsaat izdori zacihim bselit tham adiyev zav adiyev zav fışabqı bsav fışabqı bsav Rasha Pitakabit, Upsal. Adiyeb zemre kültürümre tevhava gıcayınım dedi onu Profesör Doktor Yamız Ayla Kıdoğablağa. Sallam ya de sadiyebze kabza sıpsalafır amz kavao sitomada sişipka dayhka abşa gelse tak türküp zeken sıpsalam lüks utanam hamriyim nopa tak bi guavam sıpkakiri sıgakwasi sıgavao zori kehvi su bidinam sıpsalanur bizimce o sıkakiz sadiyebze Nishaba zavaj ras, nishaba tsuni adiyeb zeke qavab salas, ne mutlu adiyeb uxunu. Navar Türkub zeke hez mako spsalan am ala bishaya Türkub zeke spsalan jizu. Kaç kişi Çerkezce anlamıyor? O zaman ben size Türkçe konuşayım lütfen. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Hepinize çok uzun da tutmamaya çalışacağım. Göksunluyum. Hap sevgili hastaneyden eyim. Yemuzların kızıyım. Yemuz Hasraf. Ankara Cizeci. Hem bu da Ankara Üniversitem. Sıra antropolog. Zuhkam ya kültür ya değişiklik bir icra ona sorularla. O nedenle kültür ve antropoloji üzerine çalıştığım için kısaca da olsa tabii ki dil yoksa kültür yoktur. Herkese ama ne yazık ki Kafkasya'dan atalarımız buraya geldikten sonra içinde bulunduğumuz toplum içerisinde maalesef asimile olmak zorunda kaldık. Çok mutluyum bugün hemen herkes çok güzel Çerkezce konuştu. Ben unutmaya başladım. İnşallah tekrar hatırlamak isterim. Hızlıca geçeceğim, çok hızlı geçeceğim. Tabii ki göçler, sürgün, kültür hepsi bizim gönül yaramızdır. Geçmişte kalan. Bu yazıların hepsini söylemeyeceğim çünkü gençlerimiz bekliyor. Ne yazık ki geçmişe yönelik kültürümüzü şimdi hepsini yaşatıyor muyuz? Yaşatamıyoruz. Ben çocukluğumda gördüğüm o güzel gelenekleri, o yaşadığım güzel şeyleri maalesef bugün yaşayamıyorum. Benim babam Gupsisip saatesi klihitek jint. Bunam zgorka guana uj fitek jint. Niki zırba uban bir yere gittiğiniz zaman bakıp oturuyorlar. Büyüklerimiz geldiğinde maalesef kımıldamıyorlar. Bu kültürümüzün yok olduğunu gösteriyor. Umarım bu dönemden sonra tekrar güzel geleneklerimizi, kültürlerimizi yaşatırız. Bizim sürgünden sonra pek çok acılar yaşadık. Pek çok sıkıntılar yaşadık. Keşke yaşamasaydık. Bunu ben daha önce bir yerde anlattığım için biraz uzunca bir sunum.
Çerkezlerin atalarıyla ilgili, dille ilgili, kültürle ilgili birçok şey var ama diyeceğim şey, bayrak çok önemlidir arkadaşlar, sayın izleyiciler. Bakın burada bayrak, hepimizin baştan açılışta gösterdiğimiz şey, Adıyaman bayrağında ipek kumaşın yeşil rengi, Kafkasya'nın dağ ve ovalarını, Siyah Ok dönemin en yetenekli ve ünlü üç ailesini. Şimdi Siyah Ok'u görmüyoruz aslında Türk bayrağında. Aslında orijinali bu Türk bayrağını, Çerkez bayrağını. Çok özür diliyorum. Siyah renk düşmana ölümü, sarı yıldızlarda bütün yaşamları açık havada, kır ve dağlarda geçen ve gökyüzündeki yıldızlara bakarak uyuyan kahramanların yer aldığı 12 bölgeyi temsil eder. Tabii ki bunu sizler çok iyi biliyorsunuzdur ama bilmeyenler varsa diye üzerinden geçmek istedim. Bu 12 bölgede şöylece belirtilmiş. Bunları size tabii tereciye tere satmak amacıyla değil bunu yapmak. Ama kültür insanın yarattığı her şeydir. İçinde bulunduğunuz toplum sizi şekillendirir. İçinde bulunduğunuz kültür sizi şekillendirir. Eğer çok iyi bir kültür içerisinde yetişiyorsanız gerçekten güzel şeyler yaşarsınız. Onun için bizim yarattığımız şeylerdir Kabze kültür. O da dille bağlantılıdır. Dili nasıl konuşuyorsanız kültürü de o şekilde şekillendirirsiniz. Eğitimle ilgili bunları hızlıca geçiyorum. Ben sunumu burada bırakırım. İsteyen alır, isteyen okur. Ama değinmek istediğim adiyelerin hepsinde hemen hemen sülale adları vardır. Benim iç yaralarımdan bir tanesi de köleler ve asiller olayıdır ki ona hiç şimdi değinmeyeceğim. Çok uzun bir tartışma ortamıdır, olayıdır. Damgalarımız vardır geçmişimize yönelik, ailelerimize yönelik. Onları da biliyoruz. Ondan sonra düğünlerimizde çok özel şeylerimiz, bra diyoruz. Hepiniz bilmiyorum, biliyor musunuz? Başta bra ile tamade ile başlar. Düzenli bir düzen bir içerisinde düğün devam eder. Ama şimdiki düğünler böyle mi? Ne yazık ki değil. O zaman kültürümüzü yaşatacaksa şimdi okuduğumuz bu dil gibi kültürümüzde paralel götürmek gerekir diye düşünüyorum. Kafkasya'dan buraya geldiğimiz zaman yaşadığımız kültürlerimizi geri getirmek istiyorsak eğer, tabii ki Rusya'da, Kafkasya'da da değişimler var. Diğer bölgelere gidenlerde de kültürel değişimler var. Ama eğer biz böyle güzel bir grubu oluşturabiliyorsak, güzel kültürümüzle ilgili, geçmişe yönelik kültürümüzü geri getirebiliriz, geri yaşatabiliriz. Tabii ki acı olanları da var. Çok belki günümüzde kullanılması uygun olmayanlar da vardır ama ben geçmişime yönelik güzel bir kültür içerisinde yetiştim. Çok şükür ki Siyane-i Adiyeti, Adiyetleri Sağarlar'a buraya getirdiler. İyi ki öğrenmişim, iyi ki biliyorum. Saygı Çerkezler'de çok önemlidir ve tamadelere saygı önemlidir. Bunu da hızlıca geçiyorum. Tamadenin görev sorumluluklarını siz bilirsiniz hepiniz. Düğündeki birbirlerini takip etme, davet etme gelenekleri önemlidir. Çocuk yaşta evlilik Çerkezler'de yoktur. Hatta çok da geç yaşlarda evlenme ve nüfus çoğunluğu da demografik gelişmede da azdır, eşit orandadır dolayısıyla. Onun dışında sözlü kültür önemlidir. Bizde yazılı kültür diye bir şey yoktur birbirlerini saydıkları için. Bunlar hep cenaze törenleri. Şimdi ne yazık ki cenaze törenlerinde bir düzenimiz yok. Oysa cenaze törenlerinde eskiden ya da çocukluğumuzda erken gördüğümüz şeyler, cami avlusunda bekleyerek sarılma, öpüşme olmazdı. Gayet saygılı bir şekilde bir karşılama. Ve atla ölüm haberi verilirken, ben bunu bir önceki konuşmada yanlış yaptım. Soldan binip soldan inilirse acı bir haber verilir anlamında demiştim. Ama Muhittin abi beni uyardı. Hayır öyle değil. Sağdan binip sağdan inildiğinde ölüm haberi verilir demiştim. Şimdi nerede onları görüyor muyuz? Hayır görmüyoruz. Yemek kültürümüz. Aşağıda çok güzel bir kafe gördüm ve güzel Çerkez yemekleri de yapılıyor.
Sahale başımsı bazı, mamrısa tırdın iş. Hepsi ben bilirim yapıyorum ama inşallah sizler de biliyorsunuzdur. Kâbza, kâbza diyoruz. Kâbza diye de çok önemlidir. Kâbzalara uymak gerekir. Onun dışında at olayı da bizim içimizde bir yaradır. Her karşılaştığımızda at hırsızı Çerkezler derler. Bunu bir aydınlatmamız gerekiyor. Bu kültürümüzü çok iyi tanıtmamız gerekiyor. Oysa at Çerkezler çok önemli bir canlıdır, çok önemlidir. Ama at hırsızı olarak değil de atın önemini vurgulayarak etrafımızdaki toplumlara bunu anlatmamız gerekiyor. Onun dışında yaptırımlar, ayıplama, dışlama. Bakın polis, savcı, hakim Çerkez toplumunda olmaz. Çünkü ayıp bir şey yaptığınızda toplum sizi dışarı iter, bir daha o toplum kabul etmez. Dolayısıyla bunu da bugünümüzde görmüyoruz. Ne yazık ki polis de, hakim de, savcı da artık içerimize girmiş durumda. Onun dışında yeni Göksu'nda yapılan, Maraş'ta yapılan toplantılarda genel kurallar kabul edildi. Tekrar geriye dönüşle ilgili bir takım geleneklerimizle ilgili kurallar kabul edildi. Çok güzel, başlık parası diye bir şey hediyelerde olmaz. Ama ne yazık ki son 10 yıla kadar inanılmaz başlık paraları alınmaya başlanmıştı. Bunu kaldırmışlar. Mutlu oldum. Bu toplantıda alınan kararlarla ilgili bilgiler. Ben Çerkez kültürünü 10 dakika, 15 dakikada anlatamam. Çerkez kültürü koskoca bir 32 ciltlik, 50 ciltlik ansiklopedi içerir. Ama yaşam, doğum, ölüm, düğün, yardımlaşma, ticaret, yemek, akrabalık gibi her aşamada çok geniş konular içeren bir gelenek, görenek kültürüne sahibiz. Dolayısıyla büyüye saygı, temiz ve itinalı olmak, dilenmemek, hırsızlık yapmamak, gelenek ve göreneklere uymak, yardımlaşmak en önemli özelliklerimizden diye kabul ediyorum hala. Dolayısıyla bunlara uyup şurada, şöyle şurada güzel bir Yaşar Kemal'in söylediği, Çerkezler büyük bir halktır. Küçük halk yoktur zaten diyor ama Çerkezler topraklarını hiçbir zaman hiç kimseye vermek istemedikleri için sürgün edilmiştir. Yaşar Kemal'in güzel bir sözü. Tolstoy'un Çerkezler deniz kenarında yaşayan deniz kestanesi gibidir. Gidip üzerine basmadıkça dikenleri ayağınıza batmaz diye bir sözü var. Çok hoşuma gitti, yazdım burada. Bu Çerkez milleti gayet şiddetli ve gazaplı, melun adamlar olup ama cesur ve yararlından dar yiğitlerdir. Kendi barutlarını kendileri imal eder. Daha çok güzel sözler var. Ama gençler burada beklediği için ben de çok heyecanlıyım. Ve gerçekten üzgün bir günde yaşadığım için daha da uzatmadan ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sunum burada. Okumak isteyen, almak isteyenler de alabilir. İyi akşamlar diliyorum. Niki kıvcısını her diyemzem kısmıyorum. Kökenuram Türkuk Zekeciyanus kısmıyorum. Ankara Üniversitesi ve Tarih Coğrafya Fakültesi Antropoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yavuz Ayla, çok teşekkür ediyoruz. Dünyaya hicab tam rahmetli bakarit acını paylaşıyoruz.
Сосошла,
Уикчоу гунахаш, Ире гунахва, Уэрчи, Сикап, Псор. Thank you.
Çöpçöp sineci. Uyret kasotenizim taye, şık güray, nıdayte, şükevla. Hangisinde yok? Hangisinde yok? Gel olmuş öyle. Değil bir şey. Yavaş yavaş gel. Tamam acele et. Tamam. Çocuk hazine et. Ne var? Şık hazine et. Tamam. Bir şey yok. Tamam. Bir şey yok. Gel ona da yetişiyorum.